Uthi udadewethu, ndifuna ungena kule nkonzo yabantwana basekhaya. Ixokele ngosebelathi. Yaluvuyo kuthi lo. Saqonda uba makasondele. Ixoko sebelathi. Azomkela inkosi. Futhi ke zange sithi anakuxoka ndithi zamguqula. Waziguqula yena. Ixoko sebenathi. Wathi chapha kuye entliziyweni. Wathi ndifuna uya kule nkonzo yabantwana basekhaya. Ixoko sebenathi. Satsho samamkela. Wathunga isijoyi. Wanxiba. Ixoko sebenathi. Sarhuqa naye. Ligorhe sarhuqa naye. Iko ye udadewethu akavumi labayivumisa. Ixoko sebenathi. Uba ayiyo ayiyo. Ixoko sebenathi. Bendimthandela loo nto. Apha kuthi unentlonipho nyhani futhi. Thina simoleke litu. Kodwa ulibetha liqulathi tata. Ixoko sebenathi. Asimoleke linyhani. Sikude kuye kodwa ebe ubetha umlomo kugcwala athi tata. Kodwa kungagciki into yoba njengehlonipha nje. Ucinga uba uzasukhwele phezu kwentloko yakhe. Hayi ke uzamfumana. Inkonzo benathi. Ubantu abuke wakhwela phezu kwentloko yakhe. Uza kuxelela into yoba ubungumntana kangaka. Inkonzo benathi. Bendikuphi intlonipho yakho. Ngoku ke ngontlonipho yakho ngoku uyayidela. Inkonzo benathi. Ndithetha uthi ngoku sizawusebenzela umsebenzi ngoku ezawufumana ingubo yokuba eyisebenzele. Le ngubo siyumbatha. Ayifunyanwa ngubani. Inkonzo benathi. Ayifunyanwa noba ngubani. Ifunyanwa ngabantu aboyisileyo. Inkonzo benathi. Woyisile udadewethu. Woyisile. Ligorhe. Inkonzo benathi. Ngoku ndabuhlungu ke ngokuba uThixo umntu uthi ngexesha akhutheleyo. Wasuka uThixo ngoku wahlutha amehlo. Inkonzo benathi. Wamhlutha amehlo ndabona uba ngoku umthela into yoba angakwazi uya ezindaweni. Ndiqaphela into yoba ndiyaqonda uba mos inoba ugqibele eMosselbaai. Ukuhamba, ugqibele eNcorha. Inkonzo benathi. Ugqibele eNcorha ngoku sethini uyafifa itekisi. Kodwa into ebendimthandela yona nalapha ekhayeni ubanga kwakuthiwe ngu-10 ngu-10 kuye. Inkonzo benathi. Bakuthiwa inkonzo ingela ngo-11 ngu-11 nyhani. Akajiki. Sizawuthi sifika pha sifika sengaphambili. Ixesha libamba. Inkonzo benathi. Futhi ukhuthele. Ubana ngaba enkonzweni wenza amajikojiko uza kuxela uza kuhleba. Inkonzo benathi uza kuxela athi inoko inkonzo le ngoku ingathi uhamba kakubi. Hayi soza kufihlela. Inkonzo benathi akacingi. Uza kuxela athi suka kule nto ukuyo. Ngoku ndilinde ke ngoku ingubo apha. Uthi uba ndidulisa ngala nto ndilinde ingubo ngoku. Oomama bazawuza nengubo. Ayisebenzele. Khakuthi jikelele. Oh. Khakuthi jikelele, jikelele. Ke ndimunce sweet. Khakuthi jikelele. Oh, sebefikile. Oh.